church. But for those who are recording, I will use the microphone. No problem. What a dream come true. I'm back in Hat Yai. It's been many years since I was last here. I knew this gentleman over 50 years ago. We had a crusade right here in Hat Yai, yes. I think it was 1962 or maybe 63. Any of you come from that date besides Dr. Kittipon? Anybody? Dr. You are the only survivor. God bless you. We are happy you are still with us. I think the last time I saw Dr. Kittipon maybe was when we were at Phuket and had a camboree over there. As I look at you, Dr. Kittipon, you still look very young. You were 10 years old. I think I remember having to tell him one night, shh, don't talk. No. Elder Milton Lee was the speaker at that crusade. Yes, that was his name. That was his Chinese name. He was born and raised in China. His parents were missionaries. And he spoke beautiful Mandarin. And the Chinese would come just to hear him speak. In those days we had a quartet. The name of this quartet was Tini Siang Heng Kampayakon. The voice of prophecy. I took care of that for you. There was Gamjan Sirat Papat. And you know, I was thinking, Doctor, as I heard you sing, in those days, if you'd been older, we would have chosen you to be our first tenor. He has a lovely tenor voice. That's right. That was the only tie. He was the only tie. Gamjan was the only tie. Second tenor was John Harris. He was pastor over at Phuket. And he sends his greetings to you and this church. And then there was the second tenor, Ajahn Wayne Martin. He sang the baritone. And I sang the tenor. No, I was the bass. Way down low. We had fun.
ความยินดี And we were singing in Chinese เราร้องเป็นเพลงจีน for this meeting เราร้องเพลงจีนตอนที่มาเปิดประชุม over here at the Chinese Association. สมาคมแคะที่หัดใหญ่เลยนะ Good memories. เป็นความจำที่ดีนะครับ But after all, at my age, I enjoy memories. แล้วก็หลังจากนั้นไอ้ความจำอะไร I enjoy มีความ memories. ยินดีที่ได้จดจำสิ่งเหล่านี้ I'm thankful I still remember my wife. ข้าพเจ้าขอบคุณที่จำภรรยาของข้าพเจ้าเองได้ She ought to be glad I still have a memory. ยังมีความยินดีที่ยังมีความจำที่ดี And I'm thankful God has brought us here today. และขอบคุณพระเจ้าที่มาพบกับพวกเราทั้งหลายที่นี่ And Doctor, I vote with both hands up. แล้วก็ข้าพเจ้าก็ I want to vote for this จะ church โหวตนะครับสำหรับโหวตนี้นะครับด้วยมือสองมือนะครับ that you build a new church. และท่านก็สร้างโบสถ์ใหม่นะครับ Isn't it looking great? Oh, I looked at that. โบสถ์เป็นชั้นๆนะครับ Almost as large as a Catholic church. เมื่อเป็นโบสถ์แค่เท่าไหร่แค่ Nice. สวย Beautiful มาก church. นะครับสวย You have every right to be proud of that church. ท่านทั้งหลายคงมีความภูมิใจสำหรับโบสถ์ที่เรากำลังจะสร้าง And you need that. เราต้องการสิ่งนั้นนะครับ Some of you may remember Mr. Paul Kravick. ท่านอาจจะรู้จักอาจารย์พอลเฮริกนะครับ Anybody remember him? มีใครรู้จักบ้างอาจารย์พอลเฮริกไปมาที่โรงเรียนเทพ Yes, I see เป็ some. นอาจารย์เป็นครูสอนที่โรงเรียนเทพของเราครับ He helped get this school going, didn't he? เป็นอาจารย์เป็นครูเริ่มแรกๆในยุคสมัยโรงเรียนเทพของเราเพิ่งเปิดนะครับ He and his wife Jean did a great job here. อาจารย์ครูเฮริกกับภรรยาจีนนะครับเคยอยู่ที่โรงเรียนของเราพักอยู่ที่บ้านที่เป็น Jean is resting till Jesus comes. จีนก็ได้รอคอยองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมา Paul is still living. อาจารย์เคริกยังมีอายุยังมีชีวิตอยู่ I นะค think รับ he's close to 90. ท่านอายุคงต้อง90 He sends his greetings. เขาทรงความปรารถนาดี I will take your greetings back to him. Would you like that? I will do that ท่านทั้งหลายมีทำกับด้วยนะครับ I will give him your greetings แล้ว back. ก็จะนำความปรารถนาดีของท่านทั้งหลายไปให้กับคนที่เคยมาอยู่กับพวกเรา Today, I want to tell you what's happening in my life. ข้าพเจ้าอยากจะพูดอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของข้าพเจ้า Carolyn and I were invited to come to Phuket. แครินและข้าพเจ้านะครับอยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลายไปที่ภูเก็ต It's been in the works for several months. เรากำลังทำงานมาหลายเดือนแล้ว Takes time. ใช้เวลา But we're there in Phuket, month of June, the month of July. เราอยู่ที่ภูเก็ตในเดือนมิถุนาแล้วก็กรกฎาคม And our purpose is to teach volunteer chaplains for the hospital. และเราตั้งใจที่จะฝึกฝนแชมป์แพทย์ที่เป็นอาสาสมัครสำหรับโรงพยาบาล Volunteers who can help the chaplain visit patients. เป็นอาสาสมัครที่จะช่วยแชมป์แพทย์ในการเยี่ยมผู้ป่วยในโรงพยาบาล Some of you might like to try that sometime. บางท่านอยากจะฝึกทำอย่างนั้นด้วยในบางครั้ง It's very simple, มันง่ายมากนะครับ but hard. แต่ยากลำบาก You have to have a listening ear. ท่านจะต้องมีหูที่จะฟัง Close your mouth ปิดปาก and listen และฟัง to the patient. ฟังผู้ป่วย And then when they tell you something, you follow their agenda. แล้วก็เขาพูดอะไรแล้วก็ติดตามวาระการพูดของเขาไปตลอด Easy, ง่าย but hard. แต่ยาก Because we all like to tell stories. เพราะเหมือนกับว่าเรากำลังให้เขาเล่านิทานให้เราฟัง We forget the patient เราลืมคนป่วย to tell our story. เราเล่าเรื่องของเรา But we must listen to their story. เราต้องฟังเรื่องของเขา We're there to help them. เราอยู่ที่นั่นเพื่อที่จะช่วยเขา Oh yes, you must have one other thing. และมีอีกอย่างหนึ่งที่ท่านต้องมี A loving heart ความรักในจิตใจของท่าน for people.
รักจิตใจที่มีความรัก Now it's taking me 2 months to teach this group. แล้วข้าพเจ้าใช้เวลา2 เดือนในการฝึกฝนคนกลุ่มนี้ So my visa ran out yesterday. แล้วก็วีซ่าหมดอายุเมื่อวานนี้ So the president of the hospital, Atikom, คุณอาทิคมซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล I knew him when he was 6 years old. อาทิคมนี้ลูกชายจากกำจรนะครับ That's รู้ true. จักเขาตั้งแต่อายุ6 ปี6 ขวบ So he told me, get on the bus, go to Hatyai, แล้วก็บอกว่าให้ตั้งรถบัสมาที่หาดใหญ่ and go to Malaysia, ไปที่มาเลเซีย and check out and check in. แล้วก็ไปออกไปแล้วก็ Filipinos probably know that. คนฟิลิปปินส์รู้ดีเรื่องนี้นะครับ So we're in for another month. แล้วก็เพื่อที่เราจะอยู่ที่นี่ได้อีก1 เดื And อน we thank God for that. และขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนั้น And then your pastor heard I was coming, and so he called and said, you preach today. อาจารย์บอกของเรารู้ว่าข้าพเจ้าจะมาก็โทรศัพท์บอกว่าท่านต้องมาเทศนาที่นี่ I said, I'm on vacation. ข้าพเจ้าบอกว่ากำลังลาพักผ่อน He said, you want to go from Hatyai to the border? บอกว่าต้องจากหาดใหญ่ไปที่ชายแดน Only 80 kilometers. 80 กิโลเมตรเท่านั้นเอง You want to walk? จะเดินก็ไปก็ได้ All right. หรือขับรถ I said, I like to ride. อยากชอบขับรถ Then preach here, แล้วก็ Saturday. มาเทศนาที่นี่วันสะบาโต And you know what I said? ข้าพเจ้าบอกว่า Yes, sir. yes sir I like your pastor very much. ข้าพ I เจ้า have not ชอบ met him. อาจารย์โบสถ์ของท่านมากนะครับซึ่งไม่รู้จักชื่อท่าน Tremendous energy this man has. ผู้ชายคนนี้น่าจะมีพละกำลัง When I get as old as him, I want to have that much energy. ข้าพเจ้ารู้ข้าพเจ้าอยากมีพละกำลังเหมือนอย่างเขาด้วย Yes. ถูกต้อง I am happy for him. He was very helpful to us. และขอบคุณที่ได้ช่วยเหลือ So here we are, blessed today to be with you. ข้าพเจ้ารู้สึกมีพระพรอย่างที่อยู่กับท่านทั้งหลายในวันนี้ Now, I was introduced as Pastor Damron. ข้าพเจ้าอยากจะบอกว่าพาสเตอร์แพนดอนนะครับ Damron, แพ yeah. นดอน In Thai, it's very simple, ภาษาไท Doctor. ยง่ายมาก ง่ายมาก Damron. ดำรงอาจารย์ดำรง I was always known as Ajahn Damron. คนชอบเรียกท่านอาจารย์ดำรงนะครับ But today, I represent other people. วันนี้ข้าพเจ้าอยากจะเป็นตัวแทนคนอีกกลุ่มหนึ่ง Have you boys and girls, I'm thinking mainly of our Filipino kids, have you ever heard of a program called Your Story Hour? เคยได้ยินรายการ Your Story Hour ไหม Anybody? ใครเคยได้ยินบ้าง Oh, we have a few. ไม่กี่คนเองนะครับ Yeah. There are 2 people on that program. ในรายการนี้มีคน2 คนรายการวิทยุนะครับ One is Uncle Dan. Uncle Dan. แอนคุณลุงแดงนะครับคุณลุงแดง And Aunt Carol. Aunt Carol. My child Carolyn. That's my wife. Carol is my professional partner. เป็นผู้ร่วมงานอาชีพแคโร Uncle Dan and Aunt Carol. That's who we รายการ are. นี้มีคุณลุงแดงแล้วก็คุณน้าแคโรนะรายการเด็กนะ And I'm the one who says that we begin the program. และในรายการของเราจะเริ่มต้นรายการของเรา Hi, boys and girls. I'm Uncle Dan. Welcome to Your Story Hour. ขอต้อนรับสู่รายการ Your Story Hour. ของท่านนะครับ You did well. Yes He translated that very nice. You even sound like Uncle Dan. Yes. You probably listen to Uncle Dan. See? You don't have to be a boy or girl. You can be mommy, daddy, listen. รายการนี้นะเป็นรายการจัดสำหรับเด็กนิทานสำหรับเด็กนะครับน่าฟังมากนะครับแต่เป็นเสียงก็ You don't need to ask me what radio station do you listen to. ท่านไม่ต้องถามว่าฟังสถานีวิทยุอะไรนะครับ Just ask, how can I get it on the internet? อย่าบอกว่าจะเข้าไปในอินเทอร์เน็ตได้อย่างไร And I'll bet he can put it on for us แล้วก็ผู้ชายท่านนี้จะแสดงให้ท่านทั้งหลาย in English. ในภาษาอังกฤษนะครับ Very hard. Listen carefully. YourStoryHour.org.
ง่ายมากใช่ไหมครับ yourstoryhour.org Your Story Hour ทำภาษาไทย Okay. That's it. I understand. yourstoryhour.org and you will see where you can punch in and listen to a story anytime 24 hours a day. Stream. นะครับให้ทำ Your Story Hour นะครับเราจดไว้นะครับ Your Story Hour บันทึกเอาไปให้เด็กๆฟังนะครับเป็นภาษาอังกฤษเป็นเรื่องราวภาษา I haven't seen this picture. เรื่องนิทานสำหรับเด็ก They finished this last night. Settle out. In maybe 2 months it will be finished like this. Yes. You look at there. You already have it. ครับรายการสำหรับวิวนะครับ Going too fast for me. I'm getting too old. Here it is. You have it on the screen. Look at there. นะครับรายการวิทยุนะครับ So you go on your story เรื่องนิทาน out. ของท่านนะครับเรื่องนิทานของหนู And unless I start talking, he's probably going to start the story that's listening there now. แล้วก็ฟังเรื่องนิทานนะครับตั้งแต่เราคลิกเข้าไปแล้วสามารถที่จะได้ยินทันที That's the first time I've had this happen, what you've just done, while I was talking. I've never had that happen before. Thank you. Very clever, honey. เขาเก่งมากเราสามารถที่จะเอาเรื่องขึ้นมาได้นะครับรายการในเว็บไซต์นี้นะครับ So go home this afternoon and listen to คุณ us. น้าแทโรกับคุณลุงแดงนะครับ So I'm Uncle Dan. ผู้จัดรายการเป็นอังเคิลแดงนะครับคนนี้นะครับ And I also do one more thing. และอีกอย่างหนึ่งที่ข้าพเจ้าท Have any of you sat there today and looked at me and said, he looks like some American that I've known years gone by? ำคนมองหน้าท่านแล้วนะครับบอกว่าหน้าตาท่านคุ้นๆกับใครสักคนเคยเห็นไหมครับหน้าท่านแกลุงแซม Who are you thinking about? Oh, Abraham Lincoln. You think I look like Abraham Lincoln? No, doctor knows better. I'm Chester Damron. I'm not Abraham Lincoln. Well, if you Google Abraham Lincoln Damron, you'll have something on the screen. ถ้าเข้าไปใน Google เป็นแอปลินคอนหรือว่าแบบก็ท่านจะเจอใบหน้าลักษณะ I have done Lincoln, boys and girls, for 40 years. September, come September. 40 years I've done Lincoln. Abraham Lincoln. For 40 years I have done Abraham Lincoln. I do him for schools and churches. Yeah. ทำงาน40 ปี CCP, my non-power. When you get that old, you will know how I feel. When you get 40. อายุ40 ปีก็จะไม่เข้าใจเท่าไหร่อายุ40 ปีก็จะเข้าใจในสิ่งที่ No, I have done Lincoln for 40 years. I'm 80 years old. My daughter found me as looking like Lincoln when she was 7 years old. ลูกสาวอายุ7 ปีรู้สึกว่าคุณพ่อเป็นอับราฮัมลินคอล์นนะ When we're in Singapore, living in Singapore. อยู่ที่สิงคโปร์มาก่อน So I didn't think I looked anything like Lincoln, but I do play Lincoln. ไม่ใช่เป็นลินคอล์นแต่เคยแสดงเป็นลินคอล์น 70 years ago, our fathers brought forth on this continent a new nation, conceived in liberty and dedicated to the proposition that all men are created equal. That's the Gettysburg Address. You'll have to pay to hear the rest of it. อับราฮัมลินคอล์นพูดอับราฮัมลินคอล์นต้องปฏิญาณตนนะครับ That's his favorite address. Yes, he's famous for that. เป็นคำพูดที่คนอเมริกันรู้จักดีนะครับ That speech lasted 3 minutes. เขาพูดใช้เวลา3 นาทีคำพูดนะครับ The Gettysburg Address, 3 minutes only. พูดสำหรับผู้คนนะครับทั้งหลายในอเมริกาที่เขาฟัง
The main speaker of the day, he spoke 2 hours. คนที่ผู้พูดหลักใช้เวลาพูด2 ชั่วโมงด้วยกัน Nobody remembers what he said. ไม่มีใครจำได้คนที่พูด2 ชั่วโมงไม่ได้จำไม่ได้ว่าเขาพูดอะไร But people remember what Abraham Lincoln said. แต่ว่าคนทั้งหลายจำคำพูดของอับราฮัมลินคอล์นที่พูดไม่นาน So if I don't get moving here, doctor, they're going to think I'm a 2-hour speaker. ถ้าหากไม่เคลื่อนไหวเพราะว่าคนทั้งหลายท่านจะทราบนึกว่าข้าพเจ้าจะต้องพูด2 ชั่วโมง We have an organization called the Association of Lincoln Presenters, and this happens to be 2 of us, and this was printed in the Los Angeles Times newspaper. ออกมาบอกรูปภาพนี้ก็ทำอะไรบางอย่างนะกิจกรรมบางอย่างแล้วก็ได้พิมพ์ในอะไรนะใน Los Angeles newspaper. newspaper หนังสือพิมพ์ Los Angeles You notice a difference? ท่านมองดู2 คนที่แตกต่างกันไหม What's the difference? I see some doing this. 2 คนนี้ต่าง You know, Abraham Lincoln was known as Honest Abe. อับราฮัมเขาบอกว่าเป็นลิงก์ Abraham Lincoln was the honest man. เป็นคนซื่อสัตย์นะเป็น The most honest president we've ever had. เป็นประธานาธิบดีที่ซื่อสัตย์มากคนหนึ่งที่เราเคยมี Very honest. เป็นคนที่ซื่อสัตย์มาก Many stories about his honesty. มีเรื่องความซื่อสัตย์ของอับราฮัมทำลิงคอหลายเรื่องด้วยกัน The man on the right, you're right. คนที่อยู่ทางขวาของท่านนะครับ Good man, เป็นคนดี but not honest. แต่ไม่ซื่อสัตย์ His beard, the same color of mine. เขาของเขา But he dyes his beard. He dyes. He does. Puts coloring on his beard. ย้อมสีคนทางขวาเขาดำนะสติงจะมีสีเขาเหมือนกันแต่ว่าเขาย้อมเป็นสีดำ Now I like Doctor so very much. You know why I like Doctor? เขาชอบ He's honest. เขาซื่อสัตย์ You know how I know he's honest? ทำไมรู้ว่าซื่อสัตย์นะครับ Look at his hair. ดูเส้นผมนะครับ That's original, isn't it? yes So there's the difference. Honest Lincoln, dishonest Lincoln. 2 คนนี้แตกต่างกันลิงคอล์นที่ซื่อสัตย์กับลิงคอล์นที่ไม่ซื่อสัตย์นะย้อมเขาสีดำ Everybody else in the organization dyes their beard except me. คนในกลุ่มเนี่ยย้อมเขายกเว้นข้าพเจ้าคนเดียว I'm honest. ข้าพเจ้าซื่อสัตย์ I'm better than they. ข้าพเจ้าดีกว่าคนนั้น Really? จริงไหม no I'll tell you in my sermon in just a moment. ข้าพเจ้าได้พูดในเทศนาโดยสักครู่นี้ Okay, you ready for the sermon? ฟังเทศนาได้ยัง Have you heard enough of everything else? ฟังทุกอย่างอื่นเพียงพอแล้วยัง Have you learned something for yourself ท่านได้ today? เรียนรู้อะไรบ้างในตัวท่านไหมในวันนี้ I hope so. ข้าพเจ้าหวังอย่างนั้น Now, before we go on, I want to sing a song for you. ข้าพเจ้าอยากจะร้องเพลงสักเพลงให้ท่านทั้งหลาย This song, my wife would come on up, please. ภรรยาจะขึ้นมาร้องด้วยนะครับ I want to tell you about this song. ข้าพเจ้าอยากจะบอกเรื่องราวเกี่ยวกับเพลงนี้ This song is an old Negro spiritual. เพลงฝ่ายจิตวิญญาณของคนนิโกรนะครับ She won't need that. No, she's not singing. I'm singing. Thank you. We do sing together. ปกติเคยร้องเพลงด้วยกันนะครับ This is an old Negro spiritual. เพลงฝ่ายจิตวิญญาณเพลงทั้งจิตวิญญาณที่คนนิโกรสมัยก่อนนานมาแล้วร้องนะครับ It's entitled "Stand by Me." ข้อบอกว่ายืนข้างๆฉัน It talks about the storms of life that we all have. คลื่นในชีวิตของพวกเราทั้งหลาย It talks about the tribulation that we have in our พูด life. ถึงชีวิตที่จะต้องประสบความยุ่งยากลำบาก It talks about my failures and my faults. พูดถึง
ความล้มเหลวและความล้มเหลวของตัวเรา And the last stanza talks about และข้อความสุดท้ายบอกเกี่ยวกับ when I become old. เมื่อข้าพเจ้าอายุมากขึ้น Thank you, Lord. I'll give you a rest now for a moment. When the storms of life around me stand by me, when the storms of life around me stand by me, when the world is tossing me like a ship upon the sea, thou who rulest wind and water, stand by me. In the midst of tribulation, stand by me. In the midst of tribulation, stand by me. When the host of hell assail and my strength begins to fail, thou who never lost a battle, stand by me. In the midst of faults and failures, stand by me. In the midst of my faults and failures, stand by me. When I do the best I can, and my friends don't understand, thou who knowest all about me, stand by me. When I'm growing old and feeble, stand by me. When I'm growing old and feeble, stand by me. When my life becomes a burden and I'm nearing cheery Jordan, thou the lily of the valley, stand by me. Thou the lily of the valley, stand by me. That's my prayer today. นี่คือคำอธิษฐานของข้าพเจ้านะครับขอทรงโปรดยืนอยู่เคียงข้างข้าพ
เจ้า I hope it's your prayer. ข้าพเจ้าหวังว่าเป็นคำอธิษฐานของท่าน It's expressed in such a simple, beautiful way. เป็นวิธีการเพียงง่ายๆนะครับของพระองค์ทรงประทับอยู่ข้างๆครับ Would you read that for me? My eyes are getting old. ท่านอ่านได้ไหมครับ What does that say? ข้อความนั้นเขียนว่าอะไร I'm sorry we don't have this in Thai, but Doctor will translate for us. Big Abe forgives. แอปตัวใหญ่ลิงยักษ์เหรอใช่ไหม Big Abe forgives, so can I. Big. I can forgive too. Big Abraham Lincoln forgives. Big Abe forgives, so can I. แอปอับราฮัมยักษ์อับราฮัมใหญ่ He forgives. โซแก่นายและฉันก็ทำได้ด้วยใช่ไหม Right, ได้ไหม you're on it. Right. Here's the story of Abraham Lincoln. นี่คือเรื่องราวของอับราฮัมลินคอล์น Abraham Lincoln is a lawyer. อับราฮัมลินคอล์นเป็นนักกฎหมาย He lives in Illinois. อยู่ที่อิลลินอยส์ This is back in the 1850s, 40s and 50s. 1840s and 50s. 1840-1850 ปี He's a lawyer. เขาเป็นนักกฎหมายเป็นทนายความ He was hired to come over to the state of Ohio. แล้วก็ถูก He was hired to come and participate in a court แล้ว case. ก็เขาถูกจ้างเพื่อมาว่าความในศาล The problem was this. ปัญหาก็คือว่า There was a man มีผู้ชายคนหนึ่ง who created a machine ได้ผลิตเครื่องมืออะไรขึ้นมาบางอย่าง for harvesting เพื่อที่จะ cotton เก็บเกี่ยว out of the field. เก็บเกี่ยวไอ้ไร่ฝ้ายนะครับ Now he had gotten a patent. You understand เขา the ก็ patent? มีลิขสิทธิ์นะครับ So no one else could copy his machine. เพื่อที่ว่าไม่ให้คนอื่นลอกเลียนแบบ But another man copied his machine. แต่ว่ามีอีกคนหนึ่งไปแอบลอกเลียนแบบเครื่องจักร So it had to come to court พวกเขาสองคนต้องมาที่ศาล to settle the problem. เพื่อที่จะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น The man's name was McCormick. อีกคนนั้นชื่อว่าแมนออมิก He hired several lawyers เขาก็จ้างทนายความมาหลายคน to defend his trademark, his เพื่อ patent. ที่จะปกป้องลิขสิทธิ์ที่เขาทางการค้าที่เขาจัดจดทะเบียนไว้ Abraham Lincoln was invited to come over. แล้วก็อับราฮัมลินคอล์นก็ถูกเชิญมาอีกครั้งหนึ่ง He was a good lawyer, เขาเป็นทนายความที่ดี but he had a head lawyer by the name of Edwin Stanton, เขามี S-T-A-N-T-O-N, หัวหน้า Stanton. ของเขาอีกคนหนึ่งชื่อสแตนตัน So these lawyers got together. แล้วก็ทนายความก็ถูกมารวมกัน That was the plan. แล้วก็วางแผน Lincoln was the visiting lawyer. ลินคอล์นเป็นผู้มาทนายความผู้มาเยี่ยม And so they got to the courthouse at the same time. แล้วก็พวกเขาทุกคนมาที่ศาลพร้อมๆกัน In one door, ในประตูหนึ่ง up in the courtroom, came Stanton and 2 or 3 other lawyers. แล้วก็สแตนตันจากประตูด้านหนึ่งกับทนายความอีก2-3 คน Coming in that door, อีกประตูหนึ่ง Abraham Lincoln, อับราฮัมลินคอล์น alone. เพียงคนเดียว Stanton looked over at Lincoln. แล้วก็สแตนตันมองไปที่ลินคอล์น He didn't like Lincoln. เขาไม่ชอบลินคอล์น He hated Lincoln. เขาเกลียดลินคอล์น Lincoln was a lawyer, ลินคอล์นเป็นทนายความ a good lawyer, เป็นทนายความที่ดี but Stanton didn't like him. แต่สแตนตันไม่ชอบเขา He looked over there at him, แล้วก็มองดูเขา and then he asked his other lawyers, แล้วก็ถามเพื่อนทนายความว่า "What can that damn long-armed ape do for us?" ไอ้แอบลิงเหรอใช่ไหมลิงยักษ์นั้นจะทำอะไรกับพวกเราได้ So he swore at him, แล้วก็เยาะเย้ยแล้วว่ากล่าว and he called him a name. แล้วก็เรียกลิงคอล์นว่าเป็นลิงยักษ์ If you had been Lincoln, ถ้าท่านเป็นลิงคอล์น what would you do?